M ra yeel maam yĩnda tɩ yaa bõe tɩ fo pʋgã pa yita. Pʋgã pa tõe n yi wa. Bala gõe maam ba sek neda pʋg na maan wãn n yi. Parce que au Burkina Faso, en ce moment, il est 18 heures. Connectez-vous. Connectez-vous, s'il vous plaît. Nous allons vous partager quelques informations en attendant le lundi, puisque il s'avère que le lundi, après avoir fait des recherches, les analyses nous donnent que d'ici le lundi, il y aura une très bonne nouvelle pour le Burkina Faso. Voilà pourquoi je ne pourrais pas vous le confirmer ce soir, mais il y a une très bonne nouvelle. Voilà, dans la ville de Léo, voilà, dans les environs de Léo. En tout cas, une très bonne boulot en train de se passer sur les environs. Bravo à l'armée. Connectez-vous, s'il vous plaît. Voilà. Également aussi à Djibo, il y a un très bon boulot qui est en train de se passer dans les deux derniers jours. Il paraît même que les gens même croyaient que c'était de la foudre qui ont été frappés sur la position des terroristes. Mais là, ce n'est pas le cas. C'est l'armée même qui a fait son propre nettoyage. En tout cas, félicitations à l'armée. Félicitations à l'armée. Voilà. Rũndã zĩig kaba wa pa tõe n zĩnde yaa sũurã noom zaabra m da yeelame tɩ m na n yɛ connexion wa rasmã yiibu la wallay pa tõe n zĩnde nebã demandedmã wɩsgɔ, il faut faire le direct. Ma biisã pa direct maanegã yaa toog ye la rɩla il faut fournir des informations aussi fiables, sinon maan direct n pa tar fo n na n gom tɩ gom yaalsa mam pa bɩ pʋgẽ koe neme. Et en plus de ça aussi, il faut soutenir la page. Il faut soutenir la personne aussi qui parle. Vous voyez? Donc, c'est ce que les autres pays aussi font pour les leaders qui sont toujours en ligne, et tous les activistes, les super pro-activistes là, pour les soutenir aussi tant davantage. Nous avons besoin de ça. Mais nous ne gagnons pas. Ça, c'est que l'armée est en train de monter en puissance. Là, ce n'est pas quelque chose qui est vraisemblable, mais quelque chose de réalité en ce moment sur le terrain au Burkina Faso. Voilà. L'information que nous avons reçue ce matin est qu'un habitant de Léo nous a fait parvenir un message très vibrant qui montre que dans les Sicilies, vraiment l'armée est en train de faire un bon boulot. Un très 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 bon boulot. Et aussi à Djibo, c'est le cas. Est-ce que vous voyez? Donc, quand nous sommes venus ce soir pour vous dire tout simplement que restez à l'écoute. Le lundi, vous aurez des bonnes nouvelles. Surtout quand il s'agit des attaques comme ça en ce moment, c'est très récurrent. Voilà. Quand lundi, on va le lundi, on va tenir d'arrêt. Moi, je suis ça que je n'ai pas qui va nord Burkina Faso. Bɛɛ n gõod n gomd goabl la rɩtẽ wala tõnd pa kelgdame tõnd pĩnd sãaga yãmb n bee wã kɔa tõnd pĩnd sãaga yãmb n bee wã da bãag sa yaa sãn pa Burkina Faso n paam liberté daare tõnd pa yalsde tõnd sã n paam Burkina Faso tʋlg n lebg laafɩ tengo États-Unis machine. Bon, m yetame tɩ États-Unis kɔa parce que exemple beene menga laafɩ ka bee sõma kɔa wo Chine Katmandu. Wẽnnaam sak loor pʋgẽ tõnd na n basa goama. La nananda d na sensibilise taaba jusqu'à la fin. Yʋmame wala yãmb me ra pa yaamse pʋg ye ba wa n pa tar bũmb yãmb tõnd contribue kõ tẽngã yɩɩd zɩlem sõmsɛ. Voilà, tõnd wilga yãmba tɩ opération de grande envergure est en train de se préparer sur le terrain. Voilà, l'opération contre les tãnsoab wẽnse. Maintenant, tout ce que nous voulons dire à ces tãnsoab wẽnse là d'aller déposer des armes avant qu'il ne soit trop tard. Parce que n wata yɩɩda y pãnga y pa tõe ye, y pa na n tõome ye. C'est pour cela que dans les deux derniers jours, ils sèment beaucoup de terreur, la zizanie partout au Burkina Faso. Vous allez entendre par-ci, par-là qu'ils ont brûlé tel commissariat, telle maison. Vraiment, ils n'ont pas le choix, puisqu'ils n'ont plus d'échappatoire. Est-ce que vous voyez? Donc, en ce sens-là, tõnd datame tɩ yãmb fãa tẽmã wa tɩ d naag taaba n focaliser yɛnga nu-yɛng ka ne janvier au tek bale, vous aurez de très bons résultats sur le terrain. Déjà engagé a tʋʋm-tʋʋmame tʋʋm-tʋʋmame dɛ. Voilà, neb la ning wõod n gom tɩ sodaabã tʋʋmda y sãn dat tɩ n bãng tɩ sodaab tʋʋmda yik yaa n wid y neooda yaa n kẽng terrain wã zugu. Wẽnnaam sak loogr poorẽ na n sɩd bãngame tɩ sodaag koosa b yõoyã tẽngã yoor yĩnga. La yãmb pa tõe n pa ghetto rãmb wã bala n maand tɩ b pa tʋʋmde dɛ tʋʋm tʋʋmdame b pa na n tʋʋmda wa yi n yeel yãmb la de la nation, vraiment, on a tué 400 tãnsoem aujourd'hui. Non, ils vont pas dire ça. Et puis i maanama yãmb n dat b sã n yet b nedga ka b wa yi n tog yãmb pa na n maan woto ye, parce que b sã n maan woto yaa manque de professionnalisme. La tõnd n mi bil-bilfã bala tõnd dɩkd n taar yãmb sãmblame t'a kɩba fãa la tõnd kõt yãmb la tõnd pa tõnd kõ yãmba réseau zugu wa yʋʋmdame la bil-bilf la nins n yaa bõnda tõnd ningdã yẽnda a paare affiché, soit d maan direct, soit d gʋlsɛ n wilgi armée o tʋʋma tʋʋm ka rũndã y wʋm n bɩ. Donc restez toujours à l'écoute. Wẽnnaam sak loogr poore, le Burkina Faso wala armée o déterminé lame ne bravoure wʋmame tẽngã naab me pa na n tra yɩ yãmb ye. Engagement nam na nin sãn dɩk ne yãmba fãa fase wala sɩd ya sũur engagement ya sũur tɛkẽ. Est-ce que vous voyez? Voilà la raison pour laquelle les deux derniers jours, là, ça chauffe partout. C'est une grande opération d'envergure. Tẽngã gill fãa province namba gill fãa pa na épargné ye. Ned woo ned n kɩ koes n ta tõnd zaabrã n wilgame. Opération la ning b tɩ wɩsda ratame tɩ ned woo ned wa n be déplacement zug n kẽnd Burkina Faso ween-biisã naase ya sol la f tʋgda ya yɛɛne bɩ f ra sʋɩ bũmb n wõnd kut ye, parce que drone n be be n repɛɛrde yãt neba fo me n sʋɩ ne fo n pa sʋɩ n yaa n détectde sã n détecte fo mik fo tara su bõn bala b na n gãnega fo ya woto la tõnd lebg n wʋm koeese neb n maan koees n tʋlg a kiid armée wã sã ne bãn-fora soolem wã tɩ b yɩa sababo n tɩ kʋʋd silmiinsi tɩ pa tũ sore. Yãmb pa tõe n bãng armée wã kʋya silmiis tɩ pa tũ sore, parce que armée wã pa na n yik zone yaar n tɩ kʋʋd neb yaare. Armée wã sã n tʋg n kʋʋd nebã mikame tɩ b rẽmbã sɩd beegem b rẽmbã sɩd beegem tɩ bõe waga neb pida be wa bõb neb pida be wa la armée wã kẽeda raas n kʋʋd nebã yaa la yaa mik tɩ pa beega wa ou bien la n bɛɛgba rẽmb yaa bãmb la armée wã n yik n pʋgl n tʋg n wẽ baar wã wa bɩa bõe t'a pa wẽ baarã soab n paase hey d sak sɩda ned woo ned n wa ya complice n sa tɛka bal bɩ b ra basa ye b kẽng ne tãngã poore n lil ne tãngã poore yʋmame la y gee tẽmsã pʋsẽ tɩ bɛɛbã me ket n sor sora beene Wagadugu bɔbɔ Gilaso Kudugu tẽm-tẽmsã pʋsẽ rũndã m deelame tɩ m na n goma Farãns ambassada la ya zõor bal la m na n paas a lik a laadɛ bɩ a lik a landɛ a yiisa koees yĩndaar n yeele tɩ. Faransi neb la nins n be Burkina Faso wa tɩ b gũus kʋtg soolem wã, gũus b déplacement namba tɩ b tẽka la zone rouge badɛ nin-wẽmsã rat n tɩʋsa tʋʋmdɛ n yaa wẽedr tʋʋmdɛ n dɩk n taas kʋdg soolem wã tɩ yẽ pĩnd n kɛoogda neba ya Farãns rẽmb n be Burkina Faso wã tɩ b ra kẽn n kẽng kʋdg soolem wã. Ok, d wʋmame lik a lande bɩ a lik malade ned a yen baoonda woto. Fo sã n sek fo na n talla kɩbare tɩ tãnsoab soosã planifiida événement dat n maan kʋdg soolem wã, mikame tɩ fo mi tẽere tɩ tõnd dat n bool gouvernement bale t'a yɩ tao-tao n baoola lik a lande yɛɛla fo gom la ning fo n yiisa a pa tar gouvernement raabe, fo pa tar tõog la seem n tõe n wa kẽ Burkina Faso n wingdi nebã n sõmb n maane ne neb n pa sõmb n maane. Fo yaa ambassade pa woto paf diplomatie wã tɩ rẽ n são ne fo. Fo sã n yiisd koees n wingd Burkina Faso tɩ kala kala wẽed na n wẽ seke fo mi wẽeda tĩre. Donc wãnkat kãngã tõnd kõ fo sebr yʋʋr n boond tɩ persona non grata. Tõnd pa rat fo Burkina Faso, sagf teedo 72 heures pʋgẽ n yi tẽngã. Gouvernement sãn tõog n maan woto n sa tɛka, wallahi, ãn dũniyã fãa tẽma fa, ãn dũniyã fãa na n waooga Burkina Faso. Tɩ wʋmame la gouvernement sãn pa maan woto bal n zĩ sĩn tɩ tõnda pauvre population wã n na n zĩ n tar goam daar fãa, n tar goam daar fãa, wala ya zaalemdɛ. Tõnd datame tɩ tõnd goama loor poore bɩ appuyement nan be be pa woto. Gãna ambassa gãna a naana kʋfaad n yiis goamã yĩnda tõnd pa lɛka lame lekra loogr poore. D wʋmame tɩ ministre de l'Administration territoriale t'a a boola Gana ambassade n be Wagadugu wã t'a wa kolg n leke pa sa ye kolg n leka ye yẽ tõnd pa yẽ suite ye. Tõnd da rat yã ya Burkina Faso tẽngã tao dẽmba n na yel Gana ambassade, Gana ambassadeur n pa me yʋʋre wala yãmb tẽngã naab yiisa koeese tõnd sũur pa yɩ noog ye la tõnd dat ya fo soagf teedo 72 heures pʋga n yi tẽngã tɩ ba da sũur pa noom ne fe t'a kẽng tɩ zĩndi tɩ dũniyã fãa bãnge tɩ Burkina Faso bɛ révolution en marche pa woto. Wakat kãngã tõnd da gomdbã fãa fasi tõnd sũur na n yɛ noogɔ tɩ tõnd yẽbg n appuyer ne goam buud toɛ-toɛya. La gouvernement sãn pa maan yẽnda n sa tɛka baa tẽngã to wa n dat n sãag ning Burkina Faso wala tõnd pa tar tõogã pʋgẽ ye. Y wʋmdame bɩ persona non grata Mali ya wotone tɩ ambassade sã n wa yi n sã bĩnd sa tɛka bala Malien sã kõta la seb tako 72 heures ou soit 24 heures tɩ f yɩ tẽngã. Yẽ loogr poore yãmb na yã ãn dũniyã media namba fãa yik n tar goam tɩ wae tɩ Mali rẽmba isole lame tɩ b maan yella ningã yɩɩda b nugu e pa be ne yɩɩda b nugu dɛ. Wʋmdame bɩ hal sɩngrã menga nebã ra sãm tõnd fãa meng ra yaɩsdame yĩngã Mali n be zĩr ninga Mali pa la n paam yelle fʋɩ a pa looge Mali n kẽ tẽrã woto wã yalsg meng ka be fãa dat n yals sofɛɛrã menga sãn pa fo yi sora zugu ãmba ra tẽrã na n dɩk fame ya woto la tõnd dat ne Burkina Faso wã, tõnd dat ne gouvernement rũndã wã. Prendre tes responsabilités vis-à-vis de vous-même et sachez que votre peuple est derrière vous, bien soudé, déterminé. Est-ce que vous voyez? C'est de ça dont il s'agit. Nous voulons que le gouvernement du Burkina Faso prenne ses responsabilités à partir de maintenant. N'importe quelle ambassade qui est saisie à Ouagadougou, à Bobo-Dioulasso, qui ne va pas se taire, qui veut se mêler des affaires politiques de Burkina Faso, il faut lui donner un carton rouge pour qu'il s'en aille loin de notre pays, car en ce moment, nous avons besoin de la paix, puisque le Burkina Faso est assez souffert. Depuis 2014, des guerres tribales partout, qui se répètent. Et aujourd'hui, nous voyons que les jeunes capitaines veulent faire sortir le Burkina Faso de sa misère. C'est pendant ce temps que un forum a été tenu. Je ne sais pas si c'est un forum, mais ça a été une réunion Afrique-États-Unis, ou bien c'est États-Unis-Afrique. Et lors de cette réunion, un président mal vendu, impérialisme les bottes, a fait sortir une déclaration. Inapproprié en s'adressant au gouvernement du Burkina Faso. Hein? Que le Burkina Faso est sur le pas comme le Mali, puisqu'ils ont déjà signé un accord avec un groupe paramilitaire russe qui s'est déjà positionné au nord du Burkina Faso. On s'en fout. Ouais, Mali wo me goma wo ton tal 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 jusqu'à wa to médiation namba Goodluck Jonathan ta boin boin boin. To kene to ne on ça. Il y a quelqu'un qui veut appeler. Kisa ya onda sobe. Nemla ni man ko kala masambrenti e ta mosala ton sit sing sit to ram han fui man paza. Mam singa gom depuis Roch Marc Christian Kabore na ma wankatam pane man pa critiquer. Lam da pa man direct nan, parce que manda man direct nan ne pa suivre de tumbase ngule hide, ngule hide, ngule hide la sɩd n be n bala tõnd tũud wa a ba na wẽng la ning n loog mosã damiba ya damiba wankat me yãmb sãn ges mam paasa zugu ka tɩ tʋʋls n pa ning sɩkr fãa mam kõolame wallahi la tõnd pa sak bũmb na ninga ya tʋya sabab yĩnga neb wɩs kisga mam groupe nambã pʋgẽ tɩ wala mam da sute neda naamã mam taoa be ne naam n pa na n dɩ naam rũndã n pa na n dɩ beoogo n pa baood gouvernement n me n na n kẽ n pa rat gouvernement tʋʋm menga mam sekda m menga ne mam tare m sã n paam ligd tɩ m créer ma entreprise pa sa na n tʋg kẽ gouvernement tʋʋm n maan bõe wʋmdame neb la ne mi n gom ne mesele mini wankat fãa tɩ a wala tõnd sã n paam yãmb taaba gouvernement pʋg wala mam pa rat gouvernement tʋʋm n tʋʋm ma biisa m pa rat gouvernement tʋʋm ye. Non, m pa rate mam yaa zĩna ning rũndã rũndã wa a fo la n yet daar fãa tɩ on n'entend pas bien, on n'entend pas bien. Aya m gese yɩ wʋmda mosa wala ned la ning wa n pa wʋmd goama na kell n maana wala n pa tar micro sõnge micro la ning n be be wa a zemsa audio na n maanego sã n pa rẽ a y rã na n wʋma voix tɩ yɩ woto n pa tar micro ye micro zemsa wa bõnd WhatsApp zug goam beneme tõnd pʋa soutenir na baa faay sãn pa naab n wa sɩd zugu da mi ba wakata tɩ nebã fãa ra soutenir la sɩngrã wa n sãmbd tɩ ya naab n wa na yẽ Burkina be me nintã mik pa woto ye tɩ wata tẽn-sʋka tɩ nebã fãa maan woto zĩig gɛta t'a le leng leng tɩ bãmb wata n wẽ sik bãmba wa ne sɩda ya la tõnd fãa n be neba bãmba sãn da wa ne yoog kɛsa wallahi ka tɩ tʋʋls na sek neme ya neb la ne min deegd na namsã ligd nambã n dɩ tõ bãmb na n pa tõnd tʋgs na namsã sɩda ma tʋgda naabã sɩda la b yaɩsdẽ maan parenthèse namba naabã loogr poore fo la pʋʋmd b rẽmbã kibare la tõnd nengã pa woto wallahi bas wa n kõ mam ligd rũndã m dɛɛda lame suim laoogẽ la m togs f sɩda na yi yeela nebã meng t'a zagd wa n kõ mam lig m dɛɛga lame la wala bũmb na n taalem fo sã n dat sɩd n nong sɩda wallahi fo ne nebã pa tõe n zems taab daar fãa ye tɩ bõe bala nebã na n geta fo ya ned n ya ninsaam modɛl waoogr mengã pa na n dat n waoog fo yɛse la wallahi tõnd na n kia sɩd zugu ned sẽn ya kom mens n yaa sẽn gom ne yãmba miame tɩ nin-kems la pʋg yãanse kelgdame b getame bãngsã tɩ biila ning yãmb ne yãmb taoora wala yaa pa biila ning n tõe n wĩim ne zĩri ye ya Wẽnnaam me maana neda woto wʋmdame bɩ. Donc ça, c'est tout simplement que un jour ou l'autre, le Burkina Faso aura la paix, Inch'Allah. D'ici là, d'ici janvier, vous allez voir des bons résultats sur le terrain. Déjà même en Grangué, tout ça se passe bien. C'est pas comme avant. Tout le monde armée en biscar kala. Tout le monde boy boy boy. Yam le wumda. Sidara kabayi. Parce que la démoraliser sodasa man to ya ede par contre zabtedo pa yawd prim nam ligid namba le num no ne fan sayeme budget la ding menga bon vote nan ko sodasa wallahi soda yam sunan ye nongo VDP namba yam sunan ye nongo pinde bra yawd ba 20 000 VDP namba ne menga. Kiuugã meng toor n kiame na maan t'a kiuugã tã t'a pa paam 20 000, ou bien rũndã rũndã pa woto goam n be be ya 60 000 ãnna la sã n pa mikame tɩ b pa bɩ a VDP na pʋgã. Neb la ne zĩnda yɩ rã wã pʋga d kot ba sugr tɩ b lebg n wa tɩ gouvernement kãngã pa na n tra yɩ yãmb ye. Y na n paama sẽn data objectif fãa na n atteindre me wʋmame la ya ra bas y tẽngã ye yen tɩ ned yem ned pa na n wa fãag n kõ yãmb ye. Gouvernement wã a rɩka so-sõngõ n tʋ sĩ partenariat ne tẽmsɛ n na yɩl paam zab teedo sabab kãng n kɩtɛ zaame n yɩa le bɩ a ra bɩ tɩ mi zaame bɩ a ra bɩ tɩ la b zĩnd conseil des ministres ya sababo tɩ b sĩ décret n na n bool Iran n yaa tẽm bedre n produit nucléaire nam la zab teed buud drone namba boole Iran tɩ bãmba rat Iran biig n yaa gãn daoogɔ t'a na a wa yɩ ambassade Iran yʋʋr yĩng Burkina Faso. Mi tɩ yã wãnda fãa tɩ ma yaa koe sõmsa Burkina Faso ra pa tar yẽnda wa consulat meng ra kaba ye. Le mot coup, s'il plaît. Le mot quoi? Bon, je comprends pas. Yãmb neeme. Donc sabab kãng n kɩtɛ tɩ Iran ambassade na wa zĩnd Wagadugu wala yã wã ya sũ-noogre mikrame tɩ wankat kãngã Burkina Faso rẽmba b na n paama lien étroit a ne Iran rẽmba, parce que ya bũmb n da sɩng n da gʋls n degl a rok wakat wã tɩ na saa namba tall n peesg n tar n peesg n na yɩla Iran ambassade la tõog n kolg Burkina Faso, parce que diplomatie sã n be be satɛka Wẽnnaam sak loogr poore ya tɩla tɩ Burkina Faso tʋg n bao zood sõngo a ne Iran rẽmba. Donc yãmb la sẽn yã Risi me mos moogã la Risi rẽmb yeelame tɩ bãmb ne Burkina Faso rẽmb ra sɩng n tara relation de longue date la pa relation sõng wɛ ya sor zug relation wɛ sĩib ra kaba tẽmsã fãa me tara yẽ la tẽn kabɛ tɩ Burkina Faso pa tare sõsg ne sõsda ne taab telefon ne bõe la pa yẽla yelle sĩig n yet tɩ rata wotone wã yẽ soaba ra kaba ye la rũndã rũndã yaa a wata vẽenem zugu. D'ici le lundi, vous aurez de très bonnes nouvelles. Vous qui m'écoutez, nous n'allons jamais vous livrer de fausses informations. À chaque fois, on fait des recherches. C'est pour cela que on ne vient pas très vite en direct. Parce que c'est un boulot qui est très difficile. Vous allez remarquer que mes yeux est toujours rouge. Pourquoi c'est rouge? Parce que j'ai pas de sommeil. J'ai pas de sommeil. Toute la nuit, je suis concentré. Est-ce que vous voyez? Je suis concentré avec l'ordinateur. Donc, c'est très compliqué. Pendant les week-ends, souvent, je me dis que je vais profiter pour me reposer. Mais, grosso modo, à la fin, je me rends compte que c'est l'ordinateur qui. Donc, c'est comme ça, hein. Voilà. Le boss Mohamed, bonsoir. Wẽnnaam sãn sak n gʋlsdbã fãa gilli d naoor rɩka tã n lɛk fãa gill kɛp yembre yembre tɩ pa na n bas nedbã ye. Tõnd pa maande tõnd pa bas tɩ ned gom ne tõndo n looge tõnd ninga soabã goamã sagde pa woto n pa lɛka soaba ye ba yaa ba tikɛɛre t'a soabã bãngẽ t'a zagla yaa tã la ra pa sɩd la yaa tã la pa tar kae ra na n lek maan direct la wakat la wãnkat fãa tõnd sã sa direct tõnd lebd n lɛbka nebã fãa gilli n kõ ned fãa hakɛ na yɩla encourage ba tɩ sã n be beoog ket n gʋls la ka nebã n gʋls bo pa lekd n pa lekd n pa lekde beoog bas soaba wa n tar doléance n dat n wilg fo a pa na n le gome ou bien fo la n pa lɛkda wala la wala tʋʋmdã me yaa toogo tʋʋmdã yaa toogo. Donc ned woo ned wa n tõe n maan direct namb n pak paase pak tɩ paas nambã sõng ba yira yaa sɩd bũmb kaa pʋgẽ ye yaa rẽ dedã mais tẽng nonglmã meng sõm n lebg n bɩ sũurẽ wã Tombiano fils. Je suis ton esclave, ok. Toi avec les Vous avec les petits hommes, voilà. On va vous envoyer en Côte d'Ivoire pour travailler dans les plantations de l'EVA. Voilà. Be ya tɩ tẽra na wã yii gaarẽ wã tɩ tẽra na wã wʋk yɛp tõm bɩa no-namba ra kɩɩra ya sõma wallahi mam dat ne jeunesse bale mobg taaba parce que gesg pʋga Burkina Faso jeunesse fragilise wɩsgo ned fãa bɩ a zĩigẽ yaa n pa tõnd groupe neda la wala tõnd pa tar rẽ soab ye tõnd pa tar rẽ soab rũndã mam da gomda dĩinã yelle la ya audio ya ned a yembr n sʋk maam yĩndaare tɩ ya bõe tɩ nasaar namba boonde prophète Mohamad sallallahu alaihi wasallam tɩ Mahomet la me Mahomet wã a pa ned yʋʋre yaa neb la ne yẽ pa nong dĩin namba la n forma tɩ nabiyaamã yʋʋr n boond wotoone mam na n lebg n dɩk par étape wilg nabiyaamã menga a valɛɛra la yʋʋra alkaadra wa n tʋg n ta y zĩnã ninga tɩ sek b na n wa pʋda yʋʋr tɩ Mohamed ya ned n ya sɩd soaba sɩnga ne wãna. Vous savez que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il était le dernier des prophètes. Est-ce que vous voyez? Et beaucoup de livres, je vais dire des cafards, ont déjà parlé sur ce sujet, qu'il y aura un homme, un grand homme de Dieu qui va venir, mais ça sera la fin. Donc, pa nong dĩnã la sãn kelgd gom-kãnsã la b yaool n neem tɩ sɩda pa noom be la bõe la b na n maane b lebg n forma t'a yʋʋra tɩ b ra boond tɩ Mohamed, b boond tɩ Mahomet. Le prophète Mohammed, dit de louange, sallallahu alayhi wa sallam, est né à la Mecque vers 510. Est-ce que vous voyez? Et appartient à une famille Béni Hachim de la tribu Quraysh. Orphelin dès le jeune âge, il fut recueilli par son oncle comme berger puis caravanier. À 25 ans, il épousa une riche veuve du nom de Khadija. Pendant ses voyages d'affaires aussi, il a eu l'occasion de rencontrer des juifs et des chrétiens qui lui entretenaient déjà sous les pas du monothéisme, c'est-à-dire une seule divinité. Au cours de ses retraites sur le mont Hira, il reçut une révélation divine par l'ange Gabriel qui lui enseignait déjà sur la voie de l'islam. Le 25 juillet 622, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam quitta la Mecque pour se réfugier à Yatrib, c'est-à-dire aujourd'hui Médine. Et cet événement s'appelle l'Hégire et marque le début du calendrier musulman. À Yatrib, toute la population écoutait la conversation du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et se disait: mais qui est cet homme? Un homme véridique, un homme qui est très soignant, courageux. C'est là que les gens ont dit. Une fois que tu vas quitter Yatrib pour repartir dans ton village natal à la Mecque, nous allons te suivre. Et ça a été comme ça. Le jour que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a préparé son retour pour la Mecque, ça a été une grande foule qui l'accompagnait. Donc ça a été comme ça qu'il a libéré son pays, son village natal, c'est-à-dire la Mecque. Aujourd'hui, si l'histoire revient sur cet événement, au lieu d'appeler son nom normal, on préfère le dire Mahomet. Ah, nous sommes désolés d'entendre ce nom. Ce n'est pas un bon nom. Donc, pas dire comme la la révélation pour din kabe ton nom pa gomde si la voix des chrétiens de gomdame l'islam de yelme san wa wa gomdame de miteka, parce qu'avant là, moi, je bossais la Bible comme une leçon. Daga Ancien Testament, Nouveau pana kẽng beene wʋmdame la Wẽnnaam maan sõngre protège Burkina Faso, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Tõnd data ya wotone. Donc direct namba ya wogd wɩsgo, nebã mi sʋkra mam n yetẽ tɩ fo maana wãn tog n dɩk tãng gom tɩ ya wogd to ra sõm maana bɩ ra tɩ fo ninsaal tara yĩngãngã pʋgẽ tɩ boond tɩ hormone namba. Hormone namba wa sã n sɩng goam, maa fo sɩng tʋʋma tɩ hormone namba wa yik n fʋʋsd n zẽkde yo fo vʋʋda tɩ biisi a puusda fo ne goama, fo tar yiisg bal n fabd n tɛɛsde wakat kãngã tɩ tɩ rend même plus compte. Donc ça a été comme, c'est comme ça. Voilà, nous allons profiter de cette occasion pour vous remercier, à tous ceux qui nous ont suivis du début jusqu'à la fin, à tous ceux qui viennent d'arriver. Et vous pouvez repartir en arrière. Voilà, la wa baar wankat kãngã d miame tɩ ratame tɩ wankat fãa tɩ d be direct n livre yãmb information nan, parce que wɩsg fãa m gʋlsdame la pa nebã fãa m mi karem ye. Mam sã n gʋlsd mem sũurã pa noome, parce que miame tɩ ma bi-taas wa maam n na n ged écriture, b pa mi tɩ kur noy wagdgo, b pa mi n dat n yɛɛlga yãta nebã ningde sticker namba tɩ sũur ya noog la pa wʋmde. Ala sabab kãngã n kɩtɛ tɩ b maan direct namba na yɩla tɩ n pa tol n tõog n karem laya bɩ bãmb me wʋʋme gʋlsg la ning n gʋlsa yaa bõe la a soaba n yeela mam gʋls tɩ lood n fãa fasem lebgd n wa rɩka résultat togsdem directement na yɩl y paama tɩ no yibeoog wã bɩ zaabra wakat m gʋlsame n yeele tɩ kane ka y na n wʋma kɩba noogo gʋlsg la ning yãmb na ne mosmã wa woto n gʋlsame n wĩnge tɩ kane ka y na wʋma kɩba noogo la résultat na n kaba mosmã wa kane tẽne wã beoog yaa dimanche la yɩ tɩ ya tẽne kane tẽne wã Wẽnnaam sã n sakɛ y na n paama kɩba kãngã d sã n be laafɩ pʋga, inchallah. Bãngã sa tɩ libération totale du Burkina Faso sɩngame armée o zĩndig le kabe, parce que pĩnda b ra pila armée wã n pãbe n divise ba n yag yɛl meng n dogl sãnda tɩ sãnda meng zo n yi tẽngã bãmba rɛɛmã yembre wɩsg fãa tõnd paama kɩba tɩ b lebg n waame n ra lie taaba tɩ b na n tʋme la pa sa ye tõnd na n wilg tẽngã naaba ges kaoorã pʋga tɩ neb la b ra rig n bas depuis 2011 la ancien combattant na mem be roode tɩ lg n tar expérience ne zabra baool b fãa n kẽes tʋʋmdã pʋga tɩ yaa wa sũ-saoog la pʋʋs ya tɩ nebã fo pa mi b n yɩ tɩ goabg la rɩtengẽ. Yãmb sã n maan woto gouvernement, wallahi sodaas la nins n be terrain wã zuga hormone namba wa maam gom wã na n lebg n yikame n fʋʋs b n paas tɩ b kẽng ne maoorã taoore wʋmdame. La m sãn pa maan woto tɩ yaa neb n inform yĩndaarẽ wã bala n na n togd n zabd daar fãa bãmb pa tara expérience wɩsge la fãa tẽma d kota a yaoolem neere, inchallah, d kota a yaoolem neere. Wẽnna maan Burkina Faso gũudum, wẽnna lok jeunesse direct namba tõnd tar direct namba pãbr woto n tar pãbr tõnd pa na n yalse jusqu'à ce que tɩ Burkina Faso wa paama a liberté totale tõnd yaool n bas goamã. Sinon, pour le moment, nous n'allons pas nous arrêter. Mais dans tout ça, soutenez la page, s'il vous plaît. Faut pas dire que non, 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 faut soutenir, parce que je sais de quoi je parle, c'est pas facile, mais on va y arriver. Président Ibrahim Traoré, neb woo neb n yaa artiste namb n get tõnd wankat kãngã ned n tõog maan yɩɩla musique n kõ naabã bɩ a maane. Burkina Faso artiste bɛd-bɛd la nins n tõnd n da wʋmd b yʋʋr t'a flobi bõe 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 tõnd na n wĩneg yãmb bale yii sĩndmã pʋga la maan musique sõmsɛ ba pa neb n na n saoode ba yaa voix vocale namba n tees tẽngã transition tao dɛmba. Y wʋmdame yãmb sã n maan woto, aa walay bɛɛb la nins n da be kɩrem sẽn pa nong naamã fãa yɩl kɛpɩ b na n wa y sɩd zugu. B na n bãngame tɩ bãmba raba wa kaoame. Munafika yembr la ning me b yao lig t'a tar naamã n tʋʋd beoog n vẽ fãa n gʋlsda paas zuga. A yʋʋra la pima bõe, pima la yʋʋra sondra ya modɛlle pa tõn retenir yẽ a gũusi beoog n vẽ fãa yibe dégage, beoog n vẽ fãa yibe dégage. Tõnd datame t'a tɛka yɩ woto, wʋmdame yʋʋra ya yʋʋm modɛlle pa tõn retenir la yʋʋra ya sɩngda pima. Ned fãa ba wa paaja parce que a ba observatoire pʋga. Yãmb sã n gʋls observatoire Facebook a zug tɩ y na n yã yã gʋlsmã fãa gilli ya ninsaal wẽnga. Mam pa mi yẽnde ligda to-to la ning la wa yiisd koees n taasd tẽngã tao dɛm wãnkat fãa la leader nambã sãnd tao dɛmba baa fo re ligd yaa pa beoog me fãa fo maan pɔs bɛd-bɛd woto t'a toɩ la zãngr wɛ fo yaa ba tar tẽngã yaa n tʋm tẽngã nanamsã yaa n tʋm zĩig ning tɩ sõma n pẽge tɩ a yooko yookra b togsda yã fãa tɩ ya tẽng bɛɛb n yã impérialisme lɛs bɔt namba tɩ tõnd dat tẽngã naab sũnug n ges nin-kãensã rẽmba n kɩt b sãamã paas namba maa b yõgba wʋmame yiisi police la ning n boond tɩ cyber criminel bɩ ya bõe bɩ ya police m pa mi bɩ ya ye police la nis n gilgdi n détectd neb la nis n gʋlsd réseaux sociaux zug gom yooda Aminata Raso namba police baoob fãa tẽmã gilli kɛpɩ kẽng ne mako tɩ b tʋ be be n wõbd gato koemse tɩ tõnd ket n kẽng ne lit wala tõnd n mi tɛk ya wotone. Donc tõnd na n pʋʋsa yãmba. Il y a quelqu'un qui avait essayé de m'appeler, mais il est reparti. Donc d na n pʋʋsame bark wʋsgo ne n sak n bas y tʋʋm namba na n gɛsɩ direct wãnkat kãngã woto tɩ d wogdame tɩ ra ra pa rat n tɩ wogde d yaa ne 19h56 minutes rũndã lansar kiugo rasem 16 yʋʋm 391 décembre pʋga barka.